Lahar patimungno kasuna ni bagwi yapiri sejakha Tripura hastini lamchapnai nai muthang rokni bwkhak hastini malkhung mothornai rokni bagwi obono puila rang khoksa nayawino mokol amjagwi naijakha agolini najrul kala khetrobo luwajijak ok kempor nai muthang rokni ojama rokno kusuno manjakmani nukjakha Lahar patimungno bangya khlainani bagwi wanana korikhe malkhung rok thanglai sukhlai immanani naharmungo Tripura hastini lamchapnai nai muthang rokni bwkhak obono puila hastini bebak malkhung mothornai rokni bagwi rang khoksa nayawino mokol amjagwi naijakha agolini najrul kala khetrowo hapangni tei hapangni ya baniya khlainai rok abono kare krungsani tei krungsawo yakton khlainai mothornai rokno ok kempo manjakha mokol nainani korungrok malkhung mothornai rokni mokol amjagwi naikhatei naiui mokol hamya manjaknai rokno khe dagi khate bo cheri nainani bagwi lamchapnai nai muthang rokni wansukma hinke khoroksa malkhung mothornaini sa kaham korung tongna belaino nangkukmani kwbang jorawono mokol nugyani bagwi lahar patimung wngkha abono wansugwino lokosi chamungni tangbotang naharjakha pandawo tongkha nai muthang rokni ojama dig Anurag Dankor tei lamchapnai nai muthang rokni SP Salthang Tripura hangkorni SP Kiran Kumar khoboi lamchapnai nai muthang rok borok sakha lamao wanana korikhe toninani nangmani bai baksano malkhuk mothornai rokni sa kaham tonina bo nangkukmani hine phainai salo bo haikino lokosi chamungni tangbotang luwajijaknai patimungno kasunani bagwi lamchapnai rok naikolui tongmani kokno saka एक फ्री आई चेकअप कैंप का आयोजन कर रहे हैं जिसमें कमर्शियल व्हीकल्स के ड्राइवर्स के लिए फ्री आई चेकअप किया जाएगा और उसके पश्चात उनको फ्री लेंसेज वितरित किए जाएंगे और इसके तहत हम सभी कमर्शियल व्हीकल ड्राइवर्स से इंश्योर करना चाहते हैं, उनसे अपील करना चाहते हैं कि आप इसमें भाग लें और इस सुविधा का लाभ उठाएं। जैसा कि आप सबको पता है कि कमर्शियल व्हीकल्स ड्राइवर्स जो हैं काफ़ी टाइम रोड पे बिताते हैं और उसकी वजह से अगर उनकी आई साइट खराब है तो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाता है। तो हम कोशिश कर रहे हैं, हमारी तरफ से एक पहल है कि एक रेगुलर आई चेकअप कैंप्स का आयोजन किया जाए ताकि वो अपना रेगुलर चेकअप कराएं और करेक्टिव मेजर्स जो हैं वो टाइम पर लिए जा सकें। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज़ नाउ।